Assalamualaikum, ketemu lagi di channel YouTube Mama Angel. Oke teman-teman, Mama Angel itu mau makan lagi, dan menu kali ini tuh ada ayam goreng, ada tumis teri sama kulit melinjo, sambal goreng, ada beberapa lalapan mentah. Sebelum makan, Mama Angel berdoa dulu. Amin, amin ya robbal alamin. Mari makan buat semuanya. Dari pakainya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jengkol muda. Daun mangga. Daun mangganya tuh sepet tapi enak. Ini tuh daun paya tapi masih kecil-kecil.
อืมอืมอืมอืมอืม
Mm.